Papai. Aji to papa moijon kauri thana lobole jabo de. Thik ase, jabo papa. Aro oi papa, utu chukri iman bhari saman buki na jai ase, moi jai na modot kuri dibo. Hosa ase, jai na modot kuri dibi. Thik ase papa. Sister, moi modot kuri dibo. Eko nohoi to. Nai, apni iman bhari saman buki na ase, moi modot kuri dibo, eko nai. Aro ghor kote ase? Yate ase. Aibi. Thanks de. Thik ase, aibi. Thik ase. Aro moi to jabo na kiyo? Oh, chawal bi khai na jabi na. Na, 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 hoi jabo. Aro moi to ghor te bi bishi kam ase. Oh, acha, to thik ase. Bishi thanks de. Thik ase. No. Acha. Etu maiki toh biya toh nohoi toh, sundur ase koa. Moi bi cha khaile bhal thakishe na. Loss te. Sala. Amai, ita la chukra tu kun thakishe? Moi bi najane o, kun thakishe, kibi moi saman bukhi na jai thakishe, modot kuri dishe. Oh, bhal ase to. Najana manu bi na modot kura to tai to bishi bhal manu thakibo. Hosa ase, tai ke sa bhai, bhal chukra nisna dikhi ase. Akai. O Akai. Oh, baba, ki hoise? Ja kale apni ekta chukri log modot kurise na? Oi, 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 to ki hoise? Tai la ghor phale jai kena kunuba ke hudibi. Etu wedding card te thaka la naam. Takan pra koi dibo. Aro tahan ke jai kena di dibi. Thik ase, thik ase, baba. Acha. Hoile bi moi alak manu ke tu nuhudibo. Kali moi modot kuri dia la chukri ke hudibo. Sundur ahise tai. Aro tai aji cha khabi koisile. Koile toh moi khabo khabo. Ekbar ekbar toh chukri khan ke ena modot kura bi loss nohoi de. Jai na hudibo moi. Kun bi ase na nai o? Ase to, kun ase na? Oh, apni? Hoi. Ki hoise? Kiba ekta hudibo koi na ahise. Etu yate wedding card te likhi na thaka naam, etu manu la ghor toh kote ase na? Pongmai likhi na ase. Pongmai P koi na. Hoi. Etu moi la papa ase to. Oi, usa? Hoi. Moi toh jana nai to. Oh, etu moi la papa ase to. Oh. To rakhi lobi. Acha, thank you. To ghor bitor te ahi na, cha hoile bi khai na jabi na. Thik ase, hobo. Yate buhibi. Thik ase, thik ase. Moi cha banabo na. Thik ase. Cha yate no. Oh, thank you. Thik ase. Aro apni la ama baba toh kot jaise? Moi la ama baba toh kam ekta nimite bahar te olai jaise o. Oh. To apni kote thake na? Moi toh, moi la ghor toh opor te ase, olop opor te. Oh, acha. Moi la naam toh Akai ase, aro apni la naam toh? Moi ke toh Amai matibi. Naam toh bishi sundor ase toh. Thank you. Apni yate ekbar bohi thakibi de, room te ekbar jai ahibo no. Thik ase, thik ase. Maiki para banai na dia cha toh sob khai dibo, ek drop bi na bachai na. Acha, kali apni para modot kuri dia toh bishi thanks de. Eh, eko nohoi. Hoi jabo. Aro kali porson kam olabo pare to number loa baji puribo to. Acha, thik ase. Moi la number etu ase, likhi lobi. Moi call kuribo de etia. Thik ase. Oh. Etu ase de. Thik ase, last number 48 na? Hoi, hoi. Thik ase. To moi to olai thakibo naki ekbar? Acha, thik ase. Bishi thanks de. Thik ase. Acha. Kali porson ahibo. Acha. Ei, yako. Hey. Pakka maiki thakibo. Hello? Ure? Misa misi laura. Itu company khan. Hoile bi na. Itu maiki toh, aiya. Etu pakla tu ki kuri ase? Hey, Ekai! Ki hoise, baba? Kauri thana kati ase na? Ki bhabna kuri ase? Na aji bi honeymoon jabole bhabna kuri ase tui? Joldi katibi aro sabi, kauri buk pra muri ase. Thik ase, baba. Misa misi chukra. Moi toh bhabna kuri thakise na kiyo? Sala misa misi. Etu chukri ke call kuri jabo na kiyo? Aro ina la kam toh chukra para shuru kura nai koile kon kuribo? Kuribo. Hoile bi sorom lagi ase o. Ene kuri dibo. Hello? Amai. Huni ase? Etu moi koi ase de Akai to. Ha? Moi ki najane? Pusong din apni rasta te saman thuri na thaka moi etu thura, hoi, hoi, etu hoi, hoi, hoi. Na, apni ke moi kiba ekta kotha kobo mon ase o. Apni free thakile olop piche te ahibo paribo, log pabole. Moi apni ke bishi ekta important kotha kobole mon ase. Ahibo koa, husa? Thik ase, thik ase. Etu yate osor te thaka ground te de. Kauri thana bi piche te katibo. Jai na moi toh ready kuribo lagibo. Fresh up kuribo. Aya. Sala. One stop. Amai, I'm coming. I'm on my way. Moi mon bishi dangor hoi. Aro moi etia tai ke log paise koile, sita jai na moi apni ke khushi pai kobo moi.